Tere hommikust! Mina olen Riin Mäesalu ja kuulujuttudel on tõsi taga, hakkame täna koos Excelit tegema. Ütlen etteruttavalt ära, et mina ei ole olnud iial üks suur Exceli sõber. Eelarve pidamine on minuga kaasas käinud natuke rohkem nagu mingisuguses sundolukorras kui see, et ma nagu peaks seda jubedalt tegema, aga lihtsalt mul oli vaja ülevaadet saada ja ma täna aitan sul ka seda ülevaadet saavutada, kui sul seda juba ei ole. Meil on igasuguseid põnevaid äppe, meil on igasuguseid peeneid Exceli tabeleid olemas. Nüüd tänane Excel, mis me sinuga koostame, saab olema väga-väga lihtne. Aga enne kui ma lähen selle tabeli juurde, ma natuke räägin veidi endast ka. Mina toimetan Instagramis, ma olen rahatarkuse õpetaja ja praegu te näetegi ekraanil minu Investeriin Instagrami kontot, kus ma siis toimetan igapäevaselt, jagan seda, mida ma päriselt investorina teen ja mida ma rahatarkuses siis kogen ja mis mõte mul siis jagada on. Nüüd viimane selline eelarve pidamise pingutus oli mul eelmise aasta suvel. Ma tulin palgatöölt ära umbes täpselt aasta tagasi ja ma tundsin, et kui mul ei ole ülevaadet sellest, mis mu rahaga toimub, siis ma olen lihtsalt kogu aeg hirmul, ma ei ole avatud ägedatele mõtetele, ma olen kuidagi nagu kinni. Ja ma tunnen, et see turvatunne tuleb hästi suuresti sellest kontrollist, mis sul parasjagu rahaga toimub, kust raha tuleb, kuhu ta läheb ja mis sa saad sellega teha, kui sul seda õnneks ka äkki juhtub üle jääma. Me võtame tänase ploki 3. Me räägime tuludest ja kuidas neid suurendada. Me räägime kuludest, kuidas neid vähendada ja me räägime investeeringutest, mis on eraisikuna üks tähtsamaid, mis sa saad täna juba ära teha selle jaoks, et sul oleks investeeringutega ka juba baas kaetud. Aga läheme siis asja juurde. Ja ma näitan seda näidet, mis meil siis täna valmis saab ehitatud. Meil on tulud, kulud, jääk ja sääst ja selle me koos valmis ehitame docs.google.comis ehk et palun mine oma Gmaili kontole drive.google.com ja lisa sealt endale uus Google Sheets. Miks ma selle valisin? On sellepärast, et meil on igasuguseid open office'id, meil on mingid Microsofti Excel Sheets ja asjad. See on tasuline platvorm. Nüüd, kust mina päriselt oma eelarvet olengi pidanud, ongi internetis. Mulle meeldib see, et ma saan sinna kogu aeg ligi, kas siis arvutist, telefonist või isegi kui ma satun olema kusagil, ma ei tea, võõras internetipunktis, mis on nagu vähe tõenäoline tänapäeval, aga sellegi poolest, et ma ei pea sõltuma sellest, et mul on üks arvuti, kus mu numbrid kõik kirjas on. Mulle meeldib see ligipääsetavus. Ja Google Sheetsi tehes validki endale ühe sellise ilusa lehe ja siia me hakkame nüüd seda sisu tootma. Panen selle veidi suuremaks, et ma näeks ka, 35 ei ole enam 20. Nii. Siuke tühi leht, eks ole, aga me hoiame asja hästi lihtsalt ja esimese asjana läheme siia B2 ja kirjutame siia tulud. Mis on tulu? Tulu on enamjaolt meil palgatulu, mis sa saad selle eest, et sa käid tööl. Sa teenid palka, mis on sul lepingus loodetavasti kirjas brutopalgana. Ma panen siia alla kohe sellise kohe eraldi täbist, et meil on vaja seda. Nüüd esimese asjana ma panen siia ühe veel juurde ka, paneme siia number 1 ja siia kirjutame palk. Palgatulu võid ka kirjutada, kuidas soovid. Nüüd brutopalk on enne makse. See on see number, mida tööandja siis sulle, sinu eest siis maksab. Nüüd, aga sinu kontole tuleb netopalk ja ma olen võtnud statistiliselt Eesti keskmise ja kuidas me selle leiame? Paneme Eesti keskmine palk. Nii, Statistikaamet on mega äge koht, kus sa saad igasugust datat uurida, vaadata, mis toimub ja et olekski siuke keskmine võetud. Võtame siis samast keskmine brutopalk aastal 2023 oli 1832 ja see on bruto. See on nüüd siis enne makse. 1832. Võtame selle, paneme siia 1832. Eesti keskmine brutopalk. Nüüd palgast rääkides, ma just käisin hiljuti rääkimas ka pensionilõhest ja pension on ju hästi tugevalt seotud sinu sissetulekutega, nende maksudega, mis sa maksad. Ja nagu ma ütlesin, ma soovin ka täna lisaks, me teeme seda Excelit, ma soovin rääkida ka rahatarkuse nippe selle koha pealt, et kuidas oma tulu suurendada. Me räägime lisatulust, me räägime võib-olla oma kodus seisvate asjade müümisest, aga enne ma tahaksin palgast rääkida.
Eelmised kõnelejad ka tulid väga vahvate mõtetega esile, et sellega, kui sul ongi haridus korras, sa tead, mida sa tahad, sul on piisav rahapuhver, siis sa oled palju rohkem nagu riskialtim võib-olla ja ei vali igast esimest ettejuhtuvat tööd endale, vaid et sul on selline baas, kuhu langeda, et sa saad ka, sul on aega valida. Nüüd aga oletame, et sul ei ole hetkel seda seisu. Sul on palgatöö, millega sa võib-olla ei ole rahul, sest et seal ei ole võib-olla äge keskkond, võib-olla see palk ei ole nii kõrge, et mingisugune asi sulle sealjuures ei meeldi. Nüüd tänasel päeval on meil nii palju võimalusi, kuidas seda palgatulu ikkagi suurendada ja esimene ongi palgast rääkimine. Sinu tööandja ja sinu vahel, teil võiks olla omavahel kogu aeg dialoog sellest, mis on sinu sissetulek, mis tööd sa teed ja millal see palk viimati tõusis. See on minu meelest väga okei vestlus, mida pidada, aga me ei ole sellega harjunud, sest meid ei õpetata seda tegema. Nüüd palga läbirääkimine ei ole lihtne, aga sa saad selle jaoks ette valmistada. Ja ma ütlen ka ära, et kui sa lähed ja küsid palka, siis kui see vastus on ei, sa saad küsida, et mida ma saan teha või mida ma peaksin tegema nüüd järgmise teatud ajaperioodi jooksul, kui me uuesti sel teemal räägime. Ja kui see vastus on ikka ei, siis sa hakkadki saama vaikselt signaale, et okei, et see vist võib-olla ei ole see koht, kus ma tahaksin olla, sest ma tunnen, et mind ei hinnata, minu tööd ei ole piisavalt õigesti tasustatud. Ehk siis üks asi, palga läbirääkimised, küsi palka juurde. Nüüd, kuidas sa tead, kas sa saad teistest võrreldes rohkem palka või vähem ja see iseenesest ei olegi kõige olulisem, vaid oluline on see, et kas üldse oled kursis, mida teised sinuga võib-olla samal tasemel inimesed teenivad. Üks variant seda teada saada on, ma liigun nüüd veebilehele palgalt.stat.ee, mis on Statistikaameti andmebaas, kus sa saadki siit vasakult valida selle ameti, panna sisestan oma palga ja Statistikaametil on ka sooline küsimus, mida nad siis siin ka näitavad, kuvavad ja saad otsida seda, et kas sa praegu üldse oled õiglaselt tasustatud. Kas sa saad praegu Eesti keskmist näiteks oma valdkonnas? See on üks võimalus. Teine võimalus on rääkida oma kolleegidega palgast. Enda palgast rääkimine ei ole keelatud, seda ei saa keelata. Väga harvadel juhtudel on tegemist mingisuguse firma saladusega. Enamjaolt siiski on see sinu info, mida sa sisult võid kuskil, ma võin minna oma palka karjuda kuskil Raekoja platsis kõva häälega, palju mina palka saan. See ei ole saladus, kui ma ise seda ei soovi saladuseks jätta. Mida see teeb töökeskkonnas on see, et sul on võimalik tekitada avatud arutelu selles, et võib-olla sa saad rohkem kui teised, mis on ju mõnes mõttes tore, aga samas miks su kolleeg vähem saab? Ehk et selline avatud diskussioon töökohast, palgast on eluterve, mis aitab vähendada igasugust ebavõrdsust. Nii. Ja kui sul on, ütleme, võivad probleemid tulla, et aga mul on, ma ei tea, halb asukoht, ma ei saa siin endale uut töökohta valida, mul valdkond ei ole väga hea, ma olen kahjuks valest soost, mis iganes see siis ka tähendab, siis sul on võimalik tänasel päeval näiteks asukoha puhul otsida remote või mingisugune hübriidtöö, et sa ei peagi sõltuma sellest, kus sa parasjagu asud, sa ei pea hakkama kolima selle pärast. Uus valdkond on 3 aastaga Eestis tehtav. Täiesti, kui sa keskendud sellele ja paned oma mõtte sinna uue valdkonna poole, siis sa saavutad selle 3 aastaga. See on täiesti tehtav. Ja naised, kutsun neid üles olema julgemad, palka juurde küsima, palka rääkima. Keegi kuskil teeb sama tööd ja saab sellest kordades võib-olla rohkem palka ja teeb seda võib-olla poole halvemini. Nii et olge head, palun ärge vaadake seda, mis on sul passis. Ei ole see vanus, ei ole see sugu, vahet pole. Raha on tarbija vahend, millest tuleb ja võib rääkida. Nii, lähme tagasi selle Exceli juurde. Palk, niisiis. Nüüd aga kuidas me arvutame siis selle brutopalgast netopalga, ehk et bruto on enne makse, neto on seis, pangakontole laekub. Mina ei viitsi ise rohkem mõelda, mulle meeldib, kui keegi minu ees seda teeb. Lähme lahti, palgakalkulaator.ee. Siin on näidis juba ees, vaatame kohe järgi, meil oli 1832, 1832. Okei. Siit on näha, et ma olen liitunud kogumispensioniga, see on siis see teine sammas, väga hea, see on siis arvutatud ja võtame siis selle netopalga, kopeerime siit selle summa ja läheme tagasi. Nüüd ma tean seda, et minu netopalk, mida ma siis kätte saan, on ilusti siin nüüd täpselt näha mulle. Et ma siin ei osanud ega ei tahtnudki osata arvutada seda, kuidas brutopalgast netopalk saab. See on raamatupidajate osa. Nii. Okei,
Nüüd aga räägime, mis variandid veel on siis tulu teenida. Sul on kindlasti kodus kola, mis lihtsalt seisab. Kogub tolmu, sul endal käib see närvidele, sul ta on kogu aeg ees, pead kogu aeg tolmu tõmbama, sul ei ole mingit emotsionaalset seost sellega. Ole hea, võta ja müü maha. Nii, ehk siis koduste asjade müük näiteks, paneme siia sellise lause. Vahet ei ole, kuidas sa seda sõnastad. Peaasi, et see saab siia kirja. Nüüd ma jätan selle praegu nulliks, sest see on iga inimese enda teha, kuidas see summa siit liigub ja see on selline asi, mille peale sa sai justkui nagu loota. Kuigi ma ütlen ka seda, et ühele palgatulule sisse, ühe palgatulu peale lootmine on samuti üpris riskantne minu arvates, aga las see täna siis jääda. Koduste asjade müük, mingid saapad, talvesaapad, mis on sul kitsaks jäänud, sa enam ei kanna või on nad sinu jaoks juba, sulle enam ei meeldi. Sul on mingisugune köögilaud, mis on kuskil nurgas, sul on mõned riided, Facebooki marketplace on väga okei koht, kus müüa, Jaga äpis saab müüa ja Eestis eraisikute isiklike asjade müük ei ole tulumaksuga maksustatav. See on see tulu, mis sa müüd need saapad maha, sa panid nad müüki 29 euroga ja see ongi see tulu, mis kuulub sulle. Sest sa ei tegele nagu ametlikult mingite asjade müügiga, vaid see on su isiklik asi, mis sa oled kunagi ostnud oma netopalgast. Nüüd, miks sa peaksid uuesti selle pealt siis makse maksma, eks ole? Ehk siis sellepärast ei pea muretsema. Nüüd kolmas asi on lisatulu ja kirjutangi siia täpselt niimoodi, nagu ta on, lisatulu. Nüüd, millega ma näen, millega ka minu kliendid, kui nad käivad mu mentorluses ja nad on hädas, et nad ei oska mõtelda, et kuidas see võimalik on, et mingit lisatulu teenida, mille eest, mida ma teen, kust ma need mõtteid üldse võtan. Siis hea soovitus, mida ma olen laialt ka kuulnud, on niisugune võtta paber ja pastakas ja kirjutada 50 asja, mida sa oskad, mida sa võib-olla ise ei oskagi peale tulla, et võiks olla nagu asi, mille eest keegi on nõus maksma. Aga usu mind, kui sa selle peale tuled, siis on kuskil keegi, kes on nõus selle eest maksma, et on vaja see klienti üles leida. Üks variant, mida teha, kui sa jääd selle 50 listiga hätta, räägi oma sõpradega, mitte oma kolleegidega, kes sinuga töökohas suhtlevad ja näevad, et okei, et sa oled asjalik projektijuht või sa oled raamatupidaja või sul on nagu hästi kindel koht, kus sa oma erialast teadmist rakendad igapäevaselt, vaid just su sõbrad, kes ei istu sinuga 9-5 seal kontoris ja küsi, kui oleks midagi, mida sina teed, mille eest nemad oleks nõud maksma või milles sa tugev oled. Need vastused võivad sind väga-väga üllatada. Ja teine probleem, millele võib-olla inimesed liiga takerduvad, on, et ma ei tea, et neid juba nii palju juba teevad neid makroone või ma ei tea, et eks neid, ma ei tea, koerajalutajaid on ka juba nii palju. Kui turul on 50 koerajalutajat, siis järelikult sellel on turgu. Järelikult on keegi, kes selle eest on nõus maksma. Ja 51. koerajalutaja mahub absoluutselt sinna ka turule ära. Ole lihtsalt parem, ole hoolsam, ole järjepidevam, ole viisakam, ole sõbralikum. Nüüd aga kuidas seda klienti siis leida, kes oleks selle lisatulu eest nõus maksma? Mulle meeldib tuua seda näidet, kus inimene on koerainimene, talle väga meeldivad koerad, aga ta on realist sellepärast, et lemmiklooma ülalpidamine ei ole odav. See on tõenäoliselt mingisugused haiglakulud, mis võivad tulla terviserikete tõttu, on igakuine toit või millel iganes sa seda tihti sa seda ostad. Võib-olla sul on ka loomakindlustus ja kõik need kulud, et ei ole hetkel mõistlik, aga nii tahaks mingit koera nunnutada. Ja siis sul on naaber, kes töötab 9-9, ta käib kodus vaevu magamas, sa tead, et tal on koer, kes käibki hommikul 5 minti jalutamas, õhtul 5 minti jalutamas, sa näed, et kutsu on õnnetu, omanik on hädas. Mine paku ennast välja. Et ma näen, et sul ei ole nii palju aega, aga mul on aega, ma müün sulle oma aega, et kutsuga jalutamas käia. Kutsu happy. Sina said raha ja omanikul on üks mure vähem, millega siis saab päevas natuke vähem muretseda mingi asja pärast. Või näiteks mulle meeldib reisida. Ma hetkel palju ei reisi, see ei ole mulle hetkel majanduslikult mõistlik, aga igasugused odavaid või variante on võimalik iga poolt leida. Nüüd minul ei ole seda head, seda oskust neid reise üles leida või neid odavaid lennupiletid või neid mingeid ülihäid hotellipakkumisi, aga oletame, et sa oled üliosav selles. Ehk siis on inimesed, kes tahaks reisida, aga ei viitsi tegeleda korraldusliku poolega, aga sulle meeldib korraldada. Paku välja. Esimene klient on suure tõenäosusega sinu tutvusringkonnas. Kirjuta oma Facebooki seinal või Instagramis või räägi kolleegile tööl või sõbrale. Kuule, kui sa kuskile reisile lähed, ole hea, räägi mulle, ma aitan sind. Ja juba ongi sul juba esimene selline lisatulu moment juba käest endal võtta.
tagasi Exceli juurde, ma jätan selle praegu siia nulli, sest et ma ei tea, mis need summad võivad siin olla, eks ole. Nii, ja tulubaasi koha peal ma tunnen, et ma olen päris palju praegu jaganud. Teeme ta siukseks ilusaks roheliseks ka, kellele siis ikka raha ei meeldi, eks ole, on ju. Nii, raha on vahend, eks ole, sellest seda ärme siis unusta. Nüüd see teine osa, mis on siuke nigelam koht, on need kulud. Kuludest me ei saa üle ega ümber. Ja esimene kõige suurem kulu üldiselt on ju elamiskulu. Ma olen enda persoonaks võtnud Mustamäel elava, kahetoalises korteris elava keskmise Eesti brutopalgaga inimese, kes parasjagu üürib korterit. Paneme siia üür ja paneme siia kohe 500 eurot. See on üpris realistlik hetkel, kuigi kinnisvara, kes rohkem kursis on sellega, praegu võib-olla üüritulul on natuke rahulikum, kellel on jällegi teistkonna kogemus, see on see täpselt see, et he said, she said. Võtame praegu selle 500 kahetoalise korteri eest, mis on väga heas korras, elab seal. Nii, vaatame, mis kulud siis veel lisaks on. Kui sa üürikorteris elad, siis sa ei pääse üle kommunaalid. Ma panen ta lihtsalt selle sõnastusega. Kommunaalkulud. Vaatasin järgi ühest enda saadetud arvest, palju siis jaanuarikuus näiteks oli. Võtame siit, sain 180 eurot. Ja seal on nüüd see koht ka, et kui sa elad kellegagi kahasse, siis ole hea, aruta läbi see kulude katmise proportsioon. Nüüd, kui sa elad kellegagi koos, kellega sul on võrdne palk, siis minu hinnangul ongi mõistlik katta ka kulud pooleks. Kui on sissetulekutes erinevus, siis ma julgustan sind, vahet pole, kas sinu palk on kõrgem või sinu palk on madalam, ole hea, palun räägi läbi kulude katmise proportsioon selle koha pealt, et see, kellel on rohkem võimalik, kattaks proportsionaalselt rohkem. Kellel on väiksem palk, see katab väiksema proportsiooni. Minu meelest see on sõbralik ja õige. Ega nugade peale minna ei saa, siis tuleb lihtsalt mingid omad järeldused teha, aga minu arvates see on täiesti mõistlik vestlus, mida siis oma kaaslasega, partneriga või korterikaaslasega läbi rääkida. Täiesti okei asi, mida teha. Aga siin see inimene maksab üksinda, tema tegeleb, temal ei ole kellegagi parasjagu siin rääkida. Nii, vaatame, mis seal siis veel on. Nüüd, kuna see brutopalk minu hinnangul ei ole piisavalt kõrge, siis see persona, kelle mina olen välja mõtelnud, temal ei ole autot. Temal ei ole praeguses elufaasis mõistlik Tallinnas elades kasutada muud kui ühistransporti, sellepärast, et autol on jooksvad kulud kogu aeg, sul on kütus, sul on kindlustus, sul on talverehvid, suverehvid, sul on potentsiaalsed kindlustused, mida sul on, liikluskindlustus on kohustuslik, aga näiteks kasko, sa ei saa kunagi usaldada teist liiklejat ju 100% lõpuni. Nüüd, kuidas sa tead, et siis sul ei ole vaja mingil hetkel kuskil remondi töökoha vahet joosta, sest keegi oli kuskil mingi roatrages kuskil sõpruse puiesteel, eks ole. Et kõik need faktorid sinna kaasa arvata, praegu on ühistransport. Vaatasin seda, et kui sa oled mitte tallinnane, siis see on 30 eurot. Kui ta on nüüd õpilane, siis see on 13 eurot kuus Tallinna linnaliini ühistranspordi kuupilet. Aga oletame, et tal ei ole kumbagi õigust, siis paneme siia 30 eurot. Nüüd aga, mis seal veel võiks olla? Vaatame, toit, eks ole, toiduta ei saa. Kui me võtame 290 eurot ja jagame selle 4 nädalaga, siis 72,50 tundub siuke okei summa. Ja nüüd see on see koht, mis on nüansirohke, eks ole. Nüansirohke on see, kuidas sa toitud, mida sa sööd, kui palju sul on aega planeerida, kas sul on mingi kiire elutempo või mis iganes. See on hästi üldine number, mis ma võiksin siia ette kujutada. Ja see on see koht, mida saab siis mõistlikult kas siis vähendada või suurendada olemata sellest, mis sul parasjagu eesmärgid on. Nii, toit on kirjas, vaata, mis meil siin veel on. Ja nüüd ülejäänud asjad on nüüd sellised, mis võiksid juba käia selliste kulutuste peale, mida on võimalik siis mingisuguses eriti suures hapukurgi hooajas vähendada. Nii, aga praegu meil on see, et eks ole, meil ei ole näha seda, et mis see summa siis kokku on. Ma nagu toksin neid siia sisse, aga ma teen selle kulud teen ka punaseks, panen selle kasti ümber siia. Nii, aga kuidas seda summat näha? Ja mulle meeldib panna see summ siia ülesse, sellepärast, et siis ma näen, kui ma peaksin 4. või 5. rea lisama sinna, siis ma näen seda kohe seal selles summi selles tabeli numbris sees ära. Ehk et ongi, et praegu, kui ma seda vaatan, siis ta näitab mulle ära, et need teine, kolmas ja siia mahuks ka veel 4. tululiik kirjutada ja ta annabki selle summa mulle siia ülesse. Ja nagu näha, kuna ma selle brutopalga siia panin, siis ta ei võta seda arvesse, kuna see C6 lõpeb siin ära.
brutopalk on lihtsalt silme ees. Sa võid ta eraldi tõsta, kui sa tahad, et see terve rida sul arvutaks kokku, aga selles mõttes see on väga ok praegu, et sa näed ära, et siin on siis on see C3, C4, C5, C6. Need on siis, mis annab see, kui sina arvutad ja sa võid seda muuta ka, kui sa soovid. Kulude puhul teeme sama. Ma tahan ka näha, palju mul siis kulub. Ta annab sulle selle ilusti juba variandi juba ette, aga juhul, kui ta ei anna, siis panedki siia sulu. Sa valid selle, et sa näed, et see on F1, eks ole? Sa paned siia, vist oli see koma, eks ole? Ja sa paned siis näed, et no oletame, et siin tuleb rohkem neid ridu, ma panen siia siis F12 praegu sulg kinni ja läheb. Või siis ei tööta. Äkki ta on kooloniga on siis see. Vaatame, kas siis töötab. Ei tööta. Ma lähen oma selle summi peale. Ta peaks ikkagi kooloniga töötama. See summ peaks sul ise selle ära pakkuma ka. Sa saate teha veel niimoodi, et ma toon see kõrvale peale lihtsalt. Me teeme siia samasse. Sorry. Nii, lähme tagasi siia. Sa saad teha siia, ma teen korraks refreshi, midagi siin sellega juhtus. Vanad silmad uuesti nooreks. Nii. Sa võid teha ka nõnda, et sa paned selle summ, ma panen selle kuidagi siia summ, koolon ja siis ta tegelikult juba pakub siia, aga sa peaksid saama, kui see nüüd eest ära läheks ilusti niimoodi vedama, et sulu kinni ja siis saad ka. Et oleneb sellest, mis sul siis parasjagu seal paremini töötab. Teen uuesti refreshi, et oleks ilus. See S-knupp talle miskipärast ei meeldinud. Ja jällegi taas sa näed seda summat, mis parasjagu on kogemata, täiesti kogemata tulnud, et see on 1000 eurot. Nüüd paneme siia juurde ka self-care. Mina näiteks, mulle meeldib pediküüris käia, see on 30 eurot, panen selle siia juurde. 6. rea peale ma tahan koguda reisi jaoks, mäletate, mainisin, eks ole, et veidi meeldib reisida, aga see ei ole nii oluline, aga samas veits tahaks ikkagi raha koguda. Et nagu te näete praegu, ma panen mitte reis, aga panen reisifond, muidu on mingisugune keha osa, eks ole. Nii, reisifond, vaatan, mis ma siia veel välja mõtlesin ja meelerahufond ka, fond, paneme siia 50 eurot. Nüüd, nagu te näha, et siis need kulud praegu siit ei liigu edasi ja kui sul see juhtub, et sul tuleb neid ridu rohkem, siis ole hea vaata lihtsalt, kus maani see 9, näe, nüüd on paigas, nüüd saab ilusti vaadata, et see kulud jooksed siin ilusti parasjagu siin kokku niimoodi. Nüüd meelerahufondist ma sooviks rääkida eraldi ja ma võtan siit selle, kopeerin selle, mida ma olen ette valmistanud teile ja paneme siia selle ja see need arvutused siin ei lähe siia üles tulu arvutusse, sellepärast, et see arvutuse summa lõpeb ära siin real, need ei lähe arvesse. Ja nüüd, kui ma vaatan, et kuidas see summa siia tekkis, et mis mõttes 410 eurot või 1230 või 2050, ma enne nägin, et see kulusumma oli ju palju rohkem, et kuidas need summad siin väiksed on. Nüüd, kui me räägime meelerahufondist, on erinevaid spetsialiste, eksperte, kes ütlevad, et see võiks olla 1 kuu suurune summa, see võiks olla 3 kuu suurune summa või 5 kuu suurune summa. See on küsimus sellest, mis see summa sisaldab. See ei pea olema sinu palgasumma, kuine netopalk, vaid sinu kuu kulutuste summa. Kui me praegu võtame siit ära näiteks need saavad self-care'id ja reisifondid ja meelerahufondid, me alles ütleme, vaatame üldse, mis me see kulubaas on, saame aru, kuhu me raha läheb, ongi, see on 1000 eurot ja 1 kuu oma on siis ju tegelikult 1000 eurot, eks ole, me näeme ära. Nüüd ja kohe on näha, kui palju on siis 3 kuu meelerahufond ja 5 kuu meelerahufond. Need summad on hästi-hästi suured, esmapilgul tunduvad, aga kui sa hakkad mõtlema nüüd, kui palju maksab sinu meelerahu, kui palju maksab sinu võimalus jäädagi rahus palgatööta. Näiteks on mingisugused koondamislained, midagi juhtub, sinu töökoht lihtsalt elimineeritakse või hullemal juhul, no ei ole klappi, tuleb ka mingi vallandamise moment, eks ole. Loodame, et päris sinnamaale ei lähe. Aga et need asjad ei ole alati sinu kontrolli all. Nüüd vaata, kui hea tunne sul oleks, kui sul oleks tagala, kuhu maanduda. Sul oleks siuke pehme padi, mis ongi meelerahufond selle jaoks, et sa saaksid hakkama juhul, kui on raske periood. On ta siis tervisega seotud, võib-olla on sul midagi muud juhtunud seal, mis on ettearvamatu. Igasugused ettenähtavad kulud. Sul on kodus pesumasin, see on selge, et mingil ajal ta katki läheb. Sul on kodus külmkapp, kui ta on juba mingisugune 25 aastat vana, sa võid hakata heaga juba täna raha koguma selle jaoks, et see on suure tõenäosusega sul vaja üsna pea välja vahetada. Et need on need ettenähtavad kulud, eriti kui sul on veel auto.
Auto puhul ei ole mitte mingit vabandust, et sa ei teadnud, et seda kulu võib tekkida. Auto on selgelt kulu. Ja. Niisiis. Nüüd aga, kuidas siis nüüd teha, mis ma siin nüüd vaatan? Minu personal ma olen teinud Boldiks selle, et tal on 3000 eurot juba kogutud selleks meelerahafondiks, mis tähendab seda, et ta igakuine panus sellegi poolest jääb sinna 50 euro juurde. Nii self-care oli vist oli 30 ja paneme reisifondi 40 eurot. Jällegi summad on hästi nüansirohked, see võib erinevatel inimestel erinev olla. Nüüd, mis ma siia veel panin? Aha, nii, aga nüüd need jooksvad kulud. Jooksvad kulud. Need on nüüd need asjad, mida ma soovin, et sa alati suudaksid mõelda ja küsida enda käest, kas see on mingisugune emotsionaalne mure, mida sa üritad selle ostuga katta või see on päriselt vajalik kulu või selline nagu elamiskulu. Näiteks kinopilet. Ja ma panen muide jooksvateks kuludeks endale siia, panen limiidi, panen süke, et kuus on 70 eurot ja ma siin kohe muudan ära selle, et see F jõuaks ilusti sinna 13 nii. See tähendab seda, et siin selles kulunumbris juba ta kajastub kenasti see 70 eurot ja mis iganes rida siia nüüd üles tuleb, seda ma rohkem siia juurde ei lisa. Et ma tean sellest, et ma tohin raisata 70 eurot. Nüüd kinopileti osas ma ostan ühte nippi ütelda. Meil on üks oranži värvi pank, kes teisipäeviti pakub sulle, kui sa oled klient, 50% kinopiletit Apollo kinos. Nii et kui sul endal ei ole seda koodi sealt äpist võtta, siis kindlasti on sul sõber või tuttav või keegi, kes saab sulle seda koodi jagada. Kõige uuemad filmid sinna kohe ei jõua, aga ma arvan, sa kannatad ära see paar nädalat, et Dune 2 vaatama minna. Ma veel pole näinud, ma tahan minna. Nüüd siis, ehk et sul on võimalik ka sellistes nagu elulistes jooksvates kuludes ka leida soodsamaid variante, et mitte päris elu elamata seal jätta. Nii, eelarve puhul vaatame, ma olen siin šokolaad, mingid jooksutossud olen meil juurde pannud, eks ole, ja nüüd vaatame, siin on nüüd süke asi nagu sääst. Teeme siia juurde sellise sääst. Mida sääst tähendab? Säästuprotsent koosneb ka investeeringutest. Investeeringud on kõige mugavamad siis, kui nad on automaatsed. Nii paneme siia 1, 2 ja 3. Nüüd räägime sellest kurikuulsast teisest sambast. Ja miks kurikuulsast? Sellepärast, et pensionisammastel ei ole Eestis hetkel väga hea maine. Me kõik pingutame selle nimel, et seal oleks. Mina ise väga usun pensionisammastesse. Minul on teine sammas olemas, mul on 3. sammas olemas. Etteruttavalt ütlen, kui sul teist sammast miskipärast kahjuks enam ei ole, siis ole hea. 3. sammas on sinu pääsetee järgmised siis 9-10 aastat, et seda auku natukenegi täita. Tagasi positiivsemate teemade juurde. Mida see teine sammas siis tähendab? Mäletate, me panime siia teile brutopalga. Brutopalk 1832 eurot. Sellest 2% läheb automaatselt sinu pensionisambasse. Nii et siis võtamegi siit, paneme võrdusmärgi, võtame brutopalk, paneme korrutusmärgi, paneme 2 ja protsendimärgi. Ja täpselt see summa läheb sul iga kuu, nii midagi siin eskiga ikka talle meeldib, paneme uuesti refreshi. Noored silmad vanaks, vastupidi. Nii, 36,64. Nüüd, kui sul on teine sammas, siis see tähendab seda, et sa oled investor. Nüüd ainuke asi, mida ma soovitan, et sa üle vaataksid, on see, et millises fondis sa oma teist pensionisammast kogud. Minu hinnangul kõige mõistlikum fond on see, kus fondi nimes on sõnas indeks. Meil täna tuleb juttu sellest 2% pealt 4% peale tõstmist, 6% peale tõstmist, 3. samba maksuoptimaalsus, et kõigest sellest täna siin räägitakse täpsemalt. Aga praegu me keskendume, et kus kohas siis, kuidas see sinu selles eelarvegraafikus, eelarvetabelis võiks välja paista. Nüüd teine sammas, ehk siis sinu puhul läheb 36,64 automaatselt, sa ei pea tegema kuskil mingit ülekannet, sa ainuke asi, mida ma tahan, et sa teeksid, oleks üle kontrollida, millises fondis sa oled. Kui sinu pensionifondi nimes on mingi rõiva suuruse täht näiteks, siis minu hinnangul see ei ole hea fond, kus olla. Pensionifondi nimes on indeks, super, siis me oleme sinuga ühes paadis. Nüüd teine sammas, panen sulgudesse riik. Mida see nüüd tähendab? Kui sina investeerid 2% oma brutopalgast teise sambasse, siis riik võtab 4% sinu sotsiaalmaksust ja lisab selle. Taaskord paneme siia võrdusmärgi, brutopalk, korrutame 4%-ga ja vaatame, palju siit siis tuleb. Paneme siia võrdub summ, sulgudes, need 2 kokku, sulg kinni
enter. Sa oled juba ilma selleta, et sa oleks pidanud mingit ülekannet tegema, et sa oleks pidanud midagi kuskil ise arvutama, sa oled juba investeerinud oma brutopalgast, kui mitu protsenti, 2+4 võrdub 6%. See on väga ilus summa, mida oma brutopalgast investeerida. Nüüd, nagu ma mainisin, et see 2%, 4%, 6%, täna tuleb sellest juttu, siis sa saad süvenenud vastuse sellele, mida sa peaksid oma pensioniprotsendiga tegema. Etteruttavalt ma ütlen ise ära, et kui sulle meeldib see automaatsus, sulle meeldib see, et sa ei pea ise tegelema, et sa ei pea ise ühtegi püsikorraldust kuskil lisama, minu hinnangul on see protsent tõsta 6 peale ja sul on juba siis 4% riigilt ja endalt 6%, kokku on 10% sinu brutopalgast juba investeeritud. See on väga hea tulemus. Nii, nüüd aga see 3. sammas. Igasuguste kuludega, mis on sul vaja koguda, sul on mingisugust fondi või sul on mingisugune eesmärk, mille nimel sa toimetad, siis mina paneksin ka 3. samba makse kulude alla. Ehk et sa käsitled seda kui kulu. Ta ei ole mingisugune soovituslik asi, mida teha, vaid et see on päriselt investeering. Nii, 3. samba makse. Kuidas me saame aru, kui palju nüüd peaks maksma? Brutopalgast Eesti Vabariigis on mõistlik, võtame selle brutopalga, kuus panna 15% sinna sambasse. 278, 274, 80. Nüüd selle summa kandmine ei käi kahjuks veel automaatselt. Me oleme proovinud ühtepidi ja teistpidi mõtestada seda lahti, kuidas tööandjatel oleks seda veidi lihtsam teha. Hetkel veel väga lihtsaid mooduseid ei ole, on mitmesuguseid takistusi, loodetavasti tulevikus see muutub, aga hetkel praegu, kui sina soovid 3. sambasse investeerida, siis selle jaoks tuleb üles seada oma püsikorraldus. Ma panka päris sisse ei logi, aga selline leht nagu pensionikeskus.ee. Siin üleval on sinine minu pensionikonto ja sealt kaudu saad sa kätte oma rekvisiidid, kuhu sa peaksid seda raha kandma, et see jõuaks sinu isikukoodiga seotud 3. samba kontole, 3. sambasse. Ja ma ütlen ka seda, et 2. ja 3. sammas on päritav vara, mis tähendab seda, et see on sinu isikukoodiga seotud päris vara, mida investeeritakse sinu valitud fondi halduri poolt turgudele. Ehk et see investeering ei lähe kuskile ma ei tea, rahakotti, kus ta lihtsalt siis seisab ja siis 30-40 aasta pärast see keegi sulle seda sealt jao pärast andma hakkab, vaid et see on päriselt turgudega kaasas käiv raha, mis ajas 7–8%, kui ta indeksfondis rahulikult kasvab ja 30 aastaga on see summa lõpuks päris kena. Eelmised kõnelejad rääkisid, et kuidas sul 2. ja 3. sambaga on võimalik imiteerida oma tavapärasest enne pensionieelsest sissetulekust 60%, siis 2. ja 3. sambaga päris okei sellist summat ju teenida. Eriti kui sa pensionärina otsustad, et sa tahad edasi töötada näiteks. Ehk et minu pensionikonto, ole hea, vaata üle, kus fondis sa oma raha kogud ja mis on need rekvisiidid, et saaksid seda ülekannet sinna ilusti teha. Ehk siis keskenduma sellele, et see kulu ei ole selline asi, et ma teen selle siis, kui mul midagi üle jääb. Ole hea, käsitle seda kui kulu. Täpselt sama kohustuslik, nagu on kommunaalid ühistule. Samamoodi, nagu sa ei saa põgeneda üürimakse eest. Või saad, aga siis sa lihtsalt illegaal, eks ole. Toit sa pead sööma, eks ole. Samamoodi võiks käsitleda ka seda 3. samba makset just kui kohustuslikku osa sinu kuu sissetulekust, mida sa kannad oma tuleviku hüvanguks 3. sambasse. Ja ma lisan siia selle summa, panen võrdusmärgi, võtan siit samast selle, siis ma tahan lihtsalt näha, et seda summat, selle parandame ka ära siin summi, paneme siia 5. Nüüd on näha, et kui me nüüd räägime, panen siia protsendid ka välja teile, siis on täpselt näha, mis need kokku siis need protsendid on. 3. sammas tuleb siis 15%. Nüüd, kui me räägime sellisest keskmisest säästuprotsendist, mida üks inimene võiks saavutada oma brutopalgast, eks sama see brutopalk, see on see enne makse, mitte see summa, mis sul kontole jõuab, vaid see, mis sul arvutatakse välja brutopalgana. Siis 20% oleks see väga tore summa, mida sa võiksid igakuiselt investeerida. Ja kui me nüüd liidame kokku ja saame 2 + 4 + 15, paneme 2 + 4 + 15,
21% oma brutopalgast oled sa juba investeerinud, see on rohkem kui hea tulemus. Kui sul peaks raha rohkem järgi jääma, siis see on juba järgmiste kordade teema võib-olla, aga sisuliselt, mida sa võiksid teha, on see, et sa kopeerid indeksfondide ostmist täpselt nii, nagu sa teed teise ja kolmanda samba kaudu, lihtsalt jätkad seda lihtsalt eraldiseisvalt eraisikuna või ettevõttelt. Nii, säästuprotsendis vaatame nüüd siis, mis summad meil siis on, paneme säästud siukse ilusad helge, siukse hele sinise, paneme siukse kasti ka ümber siia. Tahaks siuke nunnu, eks ole. Nüüd vaatame siis, kui palju siis tegelikult selle peale aega kuluks, et need investeeringud siis tehtud saaks. Nagu me rääkisime, teine sammas automaatne, 4% riigilt juurde, taaskord automaatne. Põhimõtteliselt sul on 100 eurot, 109,92 eurot investeeritud nõnda, et sa ei pea tegema mitte ühtegi muud liigutust. Eelduselt sul on teine samba fond olemas. Nüüd kolmanda samba puhul, mis on siis mõistlik teha? Võtad oma selle brutopalga, mis on siin siis kirjas, korrutad selle 15%-ga, mis on kirjas meil siin, kolmanda samba maksereal, eks ole. Ja sa näed ära, et kui sul on püsiv sissetulek, igakuine palk, mis laekub, siis see summa samamoodi sul ei muutu ja sa saadki teha püsikorralduse oma sobivast pangast, et see summa igal kuul jõuaks sinu pangakontolt sinna kolmandasse sambasse. Jah, ehk et see ei ole selline, ma teen siis, kui mul meelde tuleb, vaid et ta juba automaatselt läheb maha täpselt nii, nagu üks kulu läheb. Ja see püsikorraldus on vaja teha sul ühe korra ja ta läheb sul siis iga kuu juba, et see aeg, mis sul tegelikult on vaja võtta selle jaoks, on niivõrd madal aeg. Nii, vaatame nüüd siis, meil on olemas eelarve tabelis, paneme talle ilusti siukse pealkirja ka siia. Eelarve, tulud, meil on kulud, meil on sääst, eks ole. Nüüd, kui me vaatame, et meil on tulude summa on justkui siin 1451,79 ja kulude summa on 1464. Oota, vaatame siis selle jäägi ära. Ma panen jääk siia, nii, võtame tulud, miinus kulud, oppaadi, mul on -13 ehk et ma ei saagi lubada seda elu, mida ma arvasin, et ma saaks endale praegu lubada, eks ole. Ja kujutage, et sel inimesel ei ole autot praegu. Ja. Nüüd, kust siis tuleb see esimene kokku tõmbamise koht? Mainisin korra seda üüri, ma mainisin kommunaale, kui sul on partner, elukaaslane, sul on ühikakaaslane või vabandust, korterikaaslane, siis sa saad arutada läbi selle proportsionaalsuse. Nüüd toidu puhul ja üleüldse selle eelarve kokkutõmbamise puhul meil on muidugi võimalik tõmmata neid sääste suuremaks kulude arvelt, ehk et sa võid siis elada nagu alla oma võimete, et sa saaksid lubada endale rohkem mingisuguse aja tagant mingisuguseid ägedaid asju. Nüüd on küsimus selles, et meil on sellel kuludel piiramisel lihtsalt lõpuks lagi ees. Sul ei ole puht füüsiliselt enam võimalik säästa mitte kuskilt. Ja võib-olla sa täna oled selles olukorras juba. Sul ei ole mitte kuskilt enam kokku tõmmata. Sa oled Netflixi subscriptioni ära lõpetanud, sõpradega enam Spotify'd ka ei jaga, sa ei käi kinos, sa ei söö jäätist, muud sellised asjad. Nüüd, kui ma eelmisel suvel palgatöötuna esimest suve siis elasin, siis nagu ma mainisin alguses, oli väga hirmus. See oli minu jaoks tohutult suur muutus, sellepärast, et ma ei ole seda mitte kunagi varem teinud. Ma olen 30, tol hetkel oli 34, midagi sellist. Eks seda mäletab, eks ole. Ja ma ei olnud kunagi olnud selles olukorras, et ma olen järsku iseenda nagu õnne ja heaolu ja turvalisuse sepp. Eks ole, mind ei ole nii õpetatud. Ma olen õpetatud nõmmad, et haridus, sul on töö, siis sa käid seal tööl, kuni sa ära sured, eks ole. Aga et see vahepeal võiks nagu ise ka midagi mõelda, see oli siis minu otsus. Nüüd, kuidas me seda hirmu vähendasin? Ma kasvatasin oma kontrollitunnet läbi selle, et ma nägin, kuhu mu raha läheb. Mul oli reaalselt paastakas ja mul oli märkmik, kuhu ma kirjutasin ülesse kuu nime, mis oli siis juuli ja sinna panin kõrvale 500 eurot. Ja see võib kõlada nagu, et issand appi jumal 500 eurot, et ma ei kujutagi ette, mul üür on 500 eurot, eks ole. Jah, igasugune säästmine, igasugune äärmuslikkus ei pea kestma igavesti. See on lihtsalt üks faas, mida sa rakendad selle jaoks, et taastada turvatunne, mis tõttu sul kasvab enesekindlus, et sa saad hakkama, mis tõttu sul on juba, sa oled ise rõõmsam inimene ja ägedam, kellega suhelda ja uued võimalused saavad tulla sinu juurde. Igasugune selline lõpmatu õnnetu oleks sellest, kuidas ma pean igat senti lugema, ei pea olema sinu iga päev. Nüüd on küsimus selles, et jah, sa ei saa täna ilmselt jalaga ust lahti lüüa kuskil, öelda, et ma nüüd tahan endale 500 kilo palka ja investeeringud on mul, ma ei tea, pudrumäed kuskil, et see ei olegi võimalik, aga on äkki üks asi, mida sa saad täna ära teha. Ja üks asi ongi alustada ka sellest, et vaadata, kuhu minu raha üldse läheb. Igasugune väike kulutus, mida me teeme,
okei, võib-olla mingi snäkk siin, mingisugune kuskil mingi huuliganist ostad seda bubble tea'd, eks ole, et üliäge, aga selle 5,90, pole ju suur summa, eks ole. Pane see 5,90 kokku nüüd teise 5,90-ga, pane sinna kolmas veel juurde. Lõpuks väiksest, lõpuks kokku saab suur. Samamoodi ka investeeringutega öeldakse, et mis asja, mida ma selle väikse summaga üldse jauran. Vastupidi, iga väike summa, mis sul on võimalik investeerida, lükka see edasi sinna investeeringutesse. Nüüd, ja see kasvab lõpuks, eks ole. Ehk siis see kulude kokkutõmbamine lõpmatuseni minu arvates ei ole realistlik. Pigem ma vaataks siia vasakule poole, kus on tulud. Kuidas mul on võimalik või mida mul on võimalik täna ära teha, et minu tulud hakkaksid kasvama. See on see koht, kus sisuliselt lage ei ole. Kus on kirjas, et sa võid teenida ainult nii palju? Kes ütleb, et sinu tululagi on ma ei tea, 5000 eurot kuus, oldu siis bruto või neto? Mitte kuskil ei ole see kirjas, küll aga säästmisel lõpuks on lihtsalt lagi ees. Pluss see õnnetu olek ka ei aita ilmselt sinu heaolule suures plaanis pikaaegselt kaasa. Aga vaatame siiski, meil on jääk praegu siin tabelis 13 eurot. Kus siis tõmmata esimesena kokku? Okei, vaatame, et kas see reisifond või see meelerahufond või kolmanda samba makse. Minu hinnangul, kui parasjagu mul on püsiv sissetulek, mul on töö, on täitsa kenasti kõik asjad, siis ma saan äkki näiteks tõmmata kokku võib-olla toidu pealt veidi 290, paneme siia siis 275. Näe, juba jääb 2 euroteks üle. Et sa sisuliselt 15 eurot võtsid kusagilt vähemaks selle jaoks, et sa saaksid jätkata investeeringuid, sa saaksid jätkata koguda oma meelerahufondi, sa ei unusta ära ka oma reisifondi, sa jätkad, aga lihtsalt võib-olla natukene sööd tagasihoidlikum on mingi perioodi ajast. Sa võid samas otsustada, et okei, toidule ma tahan hoopis panna juurde raha, mul on kuidagi vaja praegu midagi muud, siis võtan näiteks reisifondi maha ja panen toidule selle raha otsaks, mis ta siis tuleb, 215, kui ma nüüd õigesti arvutan, eks ole, ja reisifond on siis 0. Ehk et meil ei ole olemas sellist asja, et kord on otsus tehtud ja siis ta nüüd niimoodi on. Vaid, et elu käib üles-alla, ta on lineaarselt üleval või tähendab, lineaarsus on see, et ta siis on alt üles kogu aeg ühes suunas, eks ole, aga ma ütlen, et ta ei ole lineaarne. Ja üks lõpetuseks võib-olla selline mitte nii väga populaarne mõte on see, et minu hinnangul igasugune balanss kogu igas eluhetkes on ülehinnatud. Tasakaal on selline tore asi, mida omada, aga me ei saa kõiki asju oma elus kontrollida. Meil tulevad mingisugused halvad üllatused, meil tulevad mingid head üllatused, millega me peame toimetama, ehk et see valmisolek aru saada sellest, et see 10 küünega mingist balansist kinni hoida, no ma ei tea, kas see on lõpmatuseni väga tervislik. Nüüd, ehk siis lõpetuseks. Kulude ülevaade annab sulle kontrollitunde. Sa saad aru, kust kohast sinu raha tuleb. Me täna rääkisime sellest, kuidas oma tulusid kasvatada. Me rääkisime täna kuludest, mis panna kirja, kuidas üldse raha kuhu kulub. Ja mida ma olen ka osade klientide puhul näinud, on see, et ta arvab, et tal ei ole üldse raha. Ja me paneme need kulud kirja ja järsku on kuskilt näha, et tal jääb iga kuu 300 eurot üle. Ja ta ise on nii üllatunud, sellepärast, et see kramp sellest, et mul ei ole üldse raha, on kuidagi nagu nii sügavale sisse kodeeritud, et sellest ei suudeta lahti lasta. Aga siinne ülevaade annab sulle võimaluse sellest aru saada, et need kulud siiski, kulud, annab sulle võimaluse aru saada, et tegelikult on isegi hästi. Või vastupidi, on just vaja kuskil halvasti on vaja asjad paremaks teha. Ja säästuprotsendi puhul, nagu ma ütlesin, kui sul on sambad korras, siis investeeringutega sul ongi juba kõik hästi. 2 sinu enda puhul, 4 riigilt, 15% kolmanda sambasse, 21% on väga ilus säästumäär, mida sa saad igakuiselt oma brutopalgast arvestada selle jaoks, et sul oleks tulevikus pensionieas veidi rahulikum elada kui need, kes praegu hetkel pensionisse ei kogu. Niisiis, ma loodan, et sul sellest eelarvetabelist oli kasu, sa said mingisuguse ülevaate, jällegi ära aja asja keeruliseks, tulud, kulud, sääst ja oledki omadega mäel. Aitäh teile kuulamast!